Ырӑ ертӳсем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем, хаклӑ хӑна та пирӗн пата студине ҫитрӗ. Апла пулсан унпала паллаштара паян пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин профессионал писательсен союзӗн ертӳҫи тата ҫавӑн пекех Тӑван Атӑл журнал редакторӗ Лидия Ивановна Филиппова. Лидия Ивановна. Курьер. Сире те ырӑ кун пултӑр, ырӑ юр пултӑр. Ну, Лидия Ивановна, сирӗн ҫине пӑхатӑп та тӗлӗнетӗп. Чӑнах та, эсир ҫав тери маттур, хастар хӗрарӑм. Эсир пур ҫӗре те ӗлкӗретӗр, пур ӗҫре те ӗлкӗрсе пыратӑр. Эсир ертсе пыракан писательсен союзӗ паянхи кун мӗнлерех пурӑнать-ха, мӗнлерех сывлать-ха? Тен, чӑнах та эсир ҫак писательсен союзӗн ертӳҫи ҫак тилхепене эсир нумай пулмасть тытса пыма пуҫларӑр. Чи малтанах ҫак писательсен союзӗн союзне ертсе пыма пуҫласан мӗнлерех йывӑрлӑхсем пулчӗҫ-ха? Тен, урӑхларах, тен, ҫӑмӑлрах та хӑвӑра, тен, урӑхларах туйса илтӗр. Ҫакӑн ҫинчен каласа парсамӑрччӗ. Тепӗр хутчен пурне те ырӑ ир сунатӑп. Тавтапуҫ, Ваня, Ксюша мана паян ҫакӑнта чӗннӗшӗн, мӗншӗн тесен мана чӗнни вӑл паян эфира, вӑл пирӗн чӑваш ҫыравҫисене чӗнни пулать. Ҫавӑнпа тӳрех хамӑрӑн чӑваш ҫыравҫисене саламлама, тав тума ирӗк парӑр тархасшӑн. Юрать-и? Темле пулсан та пирӗн Чӑваш Республикинчи чӑваш профессионал писательсен союзӗнче тӑракан пултаруллӑ, талантлӑ ҫыравҫӑсене паян Ҫак илемлӗ ир пӗтӗм тӗнчере ҫыравҫӑсен кунӗ ячӗпе ӑшшӑн саламлатӑп. Чӑннипех те саламлатӑп. Чӗререн таса шухӑш-кӑмӑлпа сире тав тӑватӑп. Мӗншӗн тесен пӗлетӗр ӗнтӗ, хальхи вӑхӑтра тӗрӗссипе вӑл сӑмах вӑйне, чӑн-чӑн сӑмах вӑйне ӑнланакансем ҫукрах. Ҫавӑнпа пирӗн ҫыравҫӑсем ҫак пушӑлӑха, ҫак йывӑрлӑха мӗнле те пулсан сирес тесе вӗсем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Хамӑрӑн чӑваш ҫыравҫисене кӑна мар, ытти пӗрлешӳсенче, союзсенче тӑракан ҫыравҫӑсене те тав сӑмахӗ калатӑп. Мӗншӗн тесен эсир пирӗн Чӑваш Республикин тӗп хулинче кӑна мар, эсир пирӗн Тутарстанра та пур, Пушкӑртра та пур вӗсем. Хамӑрӑн Чӑваш Республикинчех сӑмах май пирӗн тата литература пӗрлешӗвӗсем районсенче чылай. Унсӑр пуҫне, паллах, Тӑван Атӑлӑн авторӗсене, кунта ҫырса тӑракансене, вулакансене, эсир те пирӗн ҫыравҫӑсем, унӑн вулаканӗсене пурне те паянхи кунпа саламлатӑп, тав тӑватӑп, яланах пӗрле пурӑнар. Эпир те саламлатпӑр, паллах. Эпир те саламлатпӑр, чӑнах. Йывӑрлӑхсем ҫинчен ыйтрӑн, ҫапла вӗт-ха. Но ҫулталӑк иртрӗ ӗнтӗ. Эпӗ халӗ профессионал писательсен союзне ертсе пыма тытӑннӑранпа тӗрӗссипе пӗрте ҫӑмӑлла мар вӑл. Кунта Ну, палӑртса хӑвармалла, халӑха ертсе пырасси вӑл нихҫан та ҫӑмӑл ӗҫ пулман. Ҫапла. Унсӑр пуҫне вӗт-ха вӑл писательсен союзӗ пирӗн обществӑлла организаци. Ӑна никам та укҫа-тенкӗпе пулӑшасшӑнах мар. Тӑрӑ хамӑр тӑрӑшатпӑр тупма. Ҫавах та темле пулсан та мероприятисем ирттермелле вӗт-ха ирттермелле. Ҫавӑнпа Тавтапуҫ пирӗн союза пулӑшса пыракансене, чӑваш ҫыравҫисен пултарулӑхне асӑрхакансене, вӗсене хаклакансене, тӗлпулусене чӗнекенсене, тӗлпулусене пирӗнпе пӗрле йӗркелесе ирттерекенсене. Вӗсем хамӑрӑн кунта пирӗн культура министерстви кӑна пулӑшмасть пире, регионсене капӑр та унти вырӑнти культура управленийӗсем Мускава кайса килтӗмӗр, Тутара, Чулхулана. Унта ведь вырӑнти влаҫсем пулӑшмасӑр пулмасть, вырӑнти хастарсем. Ҫавӑнпа пурне те тав. Лидия Ивановна, чӑнах та хальхи пурнӑҫра ҫӗнӗ кӗнеке пичетлесе кӑларма ҫӑмӑл мар. Тата йӳнӗ мар. Ку питӗ лайӑх ыйту. Тавтапуҫ, паллах, Ваня. Мӗншӗн тесен ҫапла, Чӑваш кӗнеке издательстви пур пирӗн. Сӑмах май кӑҫал вӑл 100 ҫул тутарать. Туслӑ ӗҫлеҫҫӗ, ӗҫлетпӗр. Писательсен союзӗ Чӑваш кӗнеке издательствипе, унӑн ҫӗнӗ ертӳҫипе Светлана Анатольевна Каликовӑпа пӗлтӗр эпир сӑмах май пӗлетӗр республика тулашне кайса ҫӳрерӗмӗр пулсан, хамӑрӑн ентешсем патне мероприятисем ирттертӗмӗр пулсан, кӑҫал эпир шӑпах Чӑваш кӗнеке издательствипе пӗрле Тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетӗр? Тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Халӗ ӗнтӗ эпир вӗсемпе пӗрле пӗр ушкӑн туса тӗрлӗ районсене тухса ҫӳрерӗмӗр. Район центрӗсенче, тӗп библиотекӑсенче, культура ҫурчӗсенче халӑха пуҫтаратпӑр. Писательсем унта иккӗн-виҫҫӗн Чӑваш кӗнеке издательствинчен. Ҫавӑнпа вӗсем тӑрӑшаҫҫӗ паллах кӗнекене кӑларса парас тесе. Анчах унта та хӑйсен йывӑрлӑхӗсем, кӑткӑслӑхӗсем. Тӗслӗхрен, халӗ манӑн «Заколдованная черемуха» ятлӑ вырӑсла кӗнеке тухрӗ. Вӑл илемлӗ литература. Вӑл тухса карӗ июльте. Пин тиражпа. Сутӑнса пӗтмен, паллах. Чӑваш кӗнеке издательствин сӑмах май хӑйӗн тӑватӑ е пилӗк лавкка. халӗ Шупашкар хулинче. Вӗсем лавккасенче сутӑнаҫҫӗ. Шел пулин те халӑх пур чухне те пӗлмест ҫавӑн пек лавкка пуррине. Унта ҫавӑн пек кӗнекесем пуррине. Ку енӗпе те ӗҫлетпӗр-ха ӗнтӗ халь чӑваш кӗнеке издательствипе пӗрле. Анчах ҫав кӗнеке пин тираж сутӑнса пӗтмесӗр пӗлетӗр-и, ҫӗнӗ кӗнекене пичете илмеҫҫӗ. Ӑҫта каймалла писателӗн? Писателӗн, паллах, хӑйӗн укҫа шырамалла, хӑйӗн кӗнеке кӑлармалла. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫӗнӗ вӑхӑта каяҫҫӗ вара чӑваш кӗнеке издательствинче кӑна мар, Чувашия ИПК пур пирӗн пичет ҫуртӗнче аялта. Вот ҫавӑн пек. Чӑннипех те йывӑр. Анчах та экономики те пирӗн ӗнтӗ халӗ ҫав тери сиксе савӑнмалли мар. Ҫапла вӗт-ха укҫа-тенкӗне тупма та питӗ ҫӑмӑл мар писательсен. Ҫавӑнпа вӑл писательсем питӗ йывӑрпа ҫуратаҫҫӗ кавычкӑра хӑйсен кӗнекисене. Ҫавӑнпа вӗсене тархасшӑн ӑнланмалла тесе каласшӑн эпӗ влаҫрисене те. Тен, каласа хӑварам тӳрех, влаҫрисем ӑнлана пуҫларӗҫ сӑмах май. Эпир ӗнтӗ ҫак ҫулталӑк хушшинче пӗлетӗре хамӑрӑн правленипе Союзӑн ӗнтӗ ун тӑхӑр ҫынран тӑракан правлени пур. Анатолий Кипеч, вот, Ара Мишши, ытларах кам документсемпе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ, ҫитрӗмӗр вырӑнти влаҫсем патне те. Тӗрӗссипе вырӑсла каласан хождение по мукам пулчӗ вӑл пирӗн пӗлтӗрхи ҫул, мӗншӗн тесен эпир культура министерствинчен пуҫласа министрсен кабинечӗн председателӗ таран, республикӑн спикерӗ таран, пуҫлӑхӗ таран ҫитрӗмӗр. Хӑш-пӗр лайӑх енсем пур. Тав туса каласа хӑварам-ха эппин. Пирӗн халӗ Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн офис пур. Вӑл Шупашкар хулинчи Хусанкай урамӗнчи 20-мӗш ҫуртра 205-мӗш пӳлӗмре вырнаҫнӑ. Унта ӗнтӗ вӑл ӑна пире культура министерстви пачӗ. Вот тавах. Апла пулсан эпир мӗн калама пултаратпӑр профессионал писательсен союзӗ ӗҫлет-ха, унта ӗҫ вӗресе тӑрать тесе каласан та йӑнӑш мар-ха. Но ҫавӑн пекех ыйтса пӗлес килет ҫак профессионал писательсен союзӗнче миҫе ҫын-ха? Тата ҫакӑнта чи асли миҫере? Ҫамрӑксем пур-и паянхи кун ҫакӑн пек сӑвӑ-хайлавсем ҫыракансем? Тархасшӑн каласа парсамӑрччӗ, Лидия Ивановна. Пирӗн республикӑра хальхи вӑхӑтра икӗ союз, анчах та эпӗ вӗсене пайламастӑп. Ҫак Тӑван Атӑл журналта эпӗ вӗсене пурне те пичетлеме тӑрӑшатӑп. Ҫавах та хамӑрӑн профессионал писательсен союзӗ ҫинчен калас пулсан, 131 ҫын. Шута илнӗ эпир вӗсене. Пурте хальлӗхе чӗрӗ-сывӑ. Шел пулин те, анчахрах эпир сывпуллашрӑмӑр. Иртнӗ ҫул Аристарх Дмитрий Аристарх Иванович Дмитриевпа, Улӑп эпоса куҫарнӑ паллӑ куҫаруҫӑ, ҫыравҫӑпа тата Геннадий Юмарсӑр тӑрса юлтӑмӑр эпир анчахрах. Вот ҫавӑн пек 131 ҫын списокра. Чи асли, чи асли вӑл пирӗн Маркин Петр Григорьевич. Вӑл мартӑн вӑтӑрмӗшӗнче, сӑмах май, кӑҫал 90 ҫул тултарать. 90 ҫул тултарать, ҫырать. Но вырӑсла ӗнтӗ, вырӑсла ҫырсан та аван. Пурпӗрех. Чи ҫамрӑкки 37-ре. 37-ре. Вӑл чӑваш кӗнеке издательствинче ӗҫлет пирӗн. Ольга Австрийская. Ну, тата пур ҫамрӑксем. Но ҫакӑнта ҫамрӑксем пирки калаҫнӑ май, вот Лидия Ивановна, сирӗн, паллах, ҫак ҫыру енне туртӑнакансем, сӑвӑ-калав ҫыракансем ҫамрӑксем хушшинче пур-ха вӗсем. Вот ҫавсене сирӗн мӗнлерех сӗнӳ-канаш парас килет-ха? Вот ҫырма пуҫлас текенсене, паллах, вӗсем сӗнӳ-канашсӑр, аслисем пулӑшмасӑр пулмасть вӗт-ха вӑл. Шел пулин те, хальхи вӑхӑтри чӑваш литератури ҫинчен калаҫатпӑр пулсан, чӑннипех те аслӑ ҫултисем. Пирӗн хамӑрӑн союзри вӑтам ҫул ҫыравҫӑсен вӑл 64 ҫул. 64 ҫул. Ҫамрӑксемпе, паллах, эпир ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Пирӗн правленире те ҫамрӑк авторсемпе ӗҫлекен секци пур. Унӑн ертӳҫи Ольга Васильева, сӑмах май, Чӑваш кӗнеке издательствинче шӑпах ӗҫлет вӑл. Вӗсемпе ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр та эпир. Акӑ тӗслӗхрен иртнӗ ҫул, иртнӗ ҫул вӑл ҫавӑн пек питӗ тулли нумай ӗҫ туса ирттермелли ҫулталӑк пулчӗ. Сентябрь уйӑхӗнче вара эпир наци библиотекинче пуҫрӑмӑр, пуҫтартӑмӑр хамӑр республикӑри пӗтӗм ҫамрӑк авторсене. Вот Тӑван Атӑла журнала ҫырса тӑраҫҫӗ вӗсем. Унсӑр пуҫне районти редакци, хаҫат редакцийӗсем ҫумӗнче пирӗн литпӗрлешӳсем пур, шкулсенче пур, учительсемпе тачӑ ҫыхӑну тытатпӑр. Ҫавӑнпа паян ҫав чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗсене, вырӑнти библиотекарьсене те саламласа, тав туса хӑваратӑп. Мӗншӗн тесен вӗсемсӗр ним те пулмасть. Вара эпир пуҫтартӑмӑр вӗсене наци библиотекинче сентябрь уйӑхӗнче ӑсталӑх урокӗ, семинар, мастер-класс ирттертӗмӗр. Ушкӑнӑн-ушкӑнӑн прозаиксем, драматургсем. Питӗ интереслӗ пулчӗ. Пысӑк залра халӑх нумай пулчӗ. Аслӑрах ҫултисем Аксакалсем ӗнтӗ пирӗн шурсухалсем, чи маттуррисем тӗл пулчӗҫ вӗсем ҫамрӑксемпе ӑсталӑх урокӗсем ирттерчӗҫ. Питӗ кирлӗ япала пулчӗ. Вот ҫав семинар хыҫҫӑн та эпир ҫамрӑк ҫыравҫӑсене тата тупса палӑртма пултартӑмӑр. Паллах, кунта ӗнтӗ вот рынок самани, вӑл паянхи урамри ҫак рынок самани питӗ ура хурса пырать чӑваш литературине, мӗншӗн тесен пурте вӗт-ха халь укҫа, укҫа теҫҫӗ, укҫа кирлӗ, укҫасӑр ӗҫлесшӗн мар. Анчах ҫыравҫӑ ӗҫӗ вӑл ытларах чухне хальхи вӑхӑтра хӑй шучӗпе пулса пырать. Ӑна никам та пит чупса пырса ме тесе параканни ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та патшалӑх енчен кӑшши субсиди пулни те тӗрӗс пулӗ шутлатӑп. Вот субсиди тенӗрен эпир ӗнтӗ таҫта та ҫитрӗмӗр терӗмӗр, таҫта та шаккарӑмӑр, хӑшӗ-пӗри пулӑшать. Эпир ҫӳрени те усси пулчӗ вӑл тӗрӗссипе ҫак пӳлӗме пани. Унсӑр пуҫне субсиди терӗн, питӗ тӗрӗс асӑрхатӑн. Халӗ ӗнтӗ культура министерстви культура министерстви кӑна мар, кӑна федераци шайӗнчен ҫӳлтен килчӗ вӑл. Халӗ районсене питӗ пысӑк укҫасем куҫарса панӑ, ҫавӑнпа ҫыравҫӑсен кӗнекисене туянма халӗ районтисем хӑйсем пултараҫҫӗ ҫав. Районти культура пайӗсем, управленийӗсем. Ҫавӑнпа ҫак енӗпе те писательсене хоть лайӑх пулӑшу пулать вӑл. Ҫак ыйтупах ман тата тепӗр ыйту, Лидия Ивановна. Тенӗ йӑнӑшма та пултаратӑп. Юлашки вӑхӑтра темшӗн ҫыравҫӑсем ытларах ачасем валли ҫыраҫҫӗ. Ҫакӑнпа ҫыхӑнман-ши? Ачасем валли ҫыраҫҫӗ тенӗрен ҫук, ытлашши мар. Ку ӗнтӗ вӑл чӑваш кӗнеке издательстви ытларах ача-пӑча литературине кӑларассипе эсӗр ҫавӑн пек шутлатӑр. Мӗншӗн тесен ҫапла ача пӗчӗк ачасем валли, кӗҫӗн ҫултисем валли чӑваш кӗнеке издательстви ытларах кӗнеке кӑларать. Анчах ҫыракансем пирӗн аслисем те пур. Айтӑр-ха паян каласа хӑваратӑп, темле пулсан та пирӗн халь калатӑп вӗт аслисем те пур, ҫамрӑкраххисем те пур. Аслисене илес пулсан, эпӗ яланах калатӑп, юрать ҫав Юрий Сементер пур теп, юрать Анатолий Кипеч пур, юрать Ангелина Павловская пур, юрать Хветӗр Агивер пур. Нихӑшӗн те тӗрӗссипе ӗнтӗ ҫулӗсем те пур, сывлӑхӗ те, ыттисем те. Унсӑр пуҫне пирӗн вӗсем хамӑрӑн ҫыравҫӑсем, аслисем кӑна мар, вӑтам ҫултисене пирки калас пулсан, вӗсем хамӑрӑн Чӑваш патшалӑхӗнче ҫакӑнта ҫывӑрса лармаҫҫӗ вӗсем тӗрӗссипе. Вӗсене никам та ҫын пек кайӑр-ха Мускаври конкурссене хутшӑнӑр-ха, тӗнче шайӗнчи конкурссене хутшӑнӑр-ха тесе каламаҫ. Ҫавах та вӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, ака халь ҫӗнӗ ҫын пек пысӑк ӳсӗм тесех калас килет. Пирӗн Союзри Юрий Сан поэт, прозаик, вӑл романсем те ҫырать, ҫав вӑхӑтрах поэмӑсем, вырӑсла ҫырать, чӑвашла ҫырать. Халь ӗнтӗ вырӑсла ҫырса унӑн пултарулӑхне асӑрханӑ Мускав шайӗнче вара вырӑс литературине аталантарас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑшӑн тесе ӑна Анна Ахматова ячӗллӗ медаль панӑ. Халь ӗнтӗ вӑл ака уйӗнче Мускава каять ҫав медале илме. Ҫавӑн пеккисем тата пур вӗсем пирӗн. Ҫыраҫҫӗ, сӑмах май, чӑвашла кӑна мар. Пирӗн Михаил Союз вӑл пӗрлештерсе тӑрать. Чӑвашла ҫыракан авторсене те, вырӑсла ҫыракан авторсене те. Вырӑс авторӗсем питӗ вӑйлӑ, сӑмах май. Вот Владимир Мишан, Владимир Тӑвӑл, Светлана Гордеева, Елена Светлая тата ыттисем пур унта пирӗн ҫыраканнисем ҫурри ытла ҫыраяҫҫӗ. Шел пулин те, чылайӑшӗ чирлекенсем те пур. Но, Лидия Ивановна, тата ҫакӑнта тепӗр ыйту ҫуралчӗ. Вот каларӑмӑр ӗнтӗ, вот Ваня каларӗ, ачасем валли ҫыраҫҫӗ. Анчах та вӑл каллех вӑл виҫеллӗ пулса пырать ҫак ачасем валли ҫырнӑ сӑвӑ-калавсем те ку пӗрре. Анчах та вот мӗнле тематикӑна хускатнӑ сӑвӑ-калавсем ҫитмеҫҫӗ-ха паянхи кун? Хӑш тематикӑна ытларах хускатас килет-ха чӑваш литературинче? Ҫак ача-пӑча пирки каласа пӗтереймерӗм шухӑша. Вӑл та питӗ кирлӗ, Ваня, Ксюша. Мӗншӗн тесен халь ӗнтӗ ача сачӗсенчен пуҫламалла тетпӗр, чӑннипех те. Ҫавӑнпа ма мӗн килӗшет тата? Хӑшӗсене килӗшмест, ма килӗшет сӑмах май. Чӑвашла тата вырӑсла кӑлараҫ чӑваш кӗнеке издательствинче кӗнекесене. Вӑл питӗ лайӑх, чӑвашла вырӑсла кӑларни. Мӗншӗн тесен икӗ чӗлхе вӑл икӗ ӑс тесе каланӑ. Виҫ чӗлхе вӑл виҫӗ. Ҫапла вӗт-ха. Апла пулсассӑн енчен те ача чӑвашланать пулсан каран вӑл вырӑсла та ӑнланма пуҫлать, вырӑсларан чӑвашла ӑнланма пуҫлать. Мӗнле темӑсем тетӗн, Ваня? Темӑсем. Халӗ ӗнтӗ тавах Турра вӑрҫӑ ҫук, ан та пултӑр. Вӑрҫӑ тематики, коллективизаци ҫам пек, вӗсем ҫуккӑ ӗнтӗ. Малтан ҫак тематикӑпа ытларах ҫырнӑ. Ҫапла, ҫапла. Унта парти. Паянхи кунпа килӗшсе тӑракан самана таппипе пынӑ, чӑнах. Хальхи вӑхӑтра мӗнле темӑсем ытларах? Тӗлӗнмелле пулин те тупаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра вот жанрсенчен илес пулсан жанр тӗлӗшпе фантастика та пур, мистика та пур. Унтан историлле романсем те ҫыраҫҫӗ. Романӗсене хӗрсем те ҫыраҫҫӗ пирӗн пикесем. Вот Людмила Сачкова, унтан Улька Эльмен, каллех ҫав Ангелина Павловская романсем те ҫыраҫҫӗ. Темӑсем. Юрату тематики. Калатӑп ӗнтӗ. Ну, вилӗмсӗр ӗнтӗ вӑл юрату тематики. Пирӗн ҫыравҫӑсем вӗсем темле пулсан та тӑван Атӑла илес пулсан сӑмах май, авторсем халь питӗ нумайланса карӗҫ. Суйлатӑн. Мӗнле темӑсемпе сире ытларах мӗнле пичетлеме пултаратӑр ҫитес вӑхӑтра, хӑвӑртрах пичетленесшӗн. Эп калап ӗнтӗ, атьӑр-ха эсир писательсем, сирӗн вот ӗмӗр урлӑ пӑхмалла. Мӗнле пулмалла унта чӑвашӑн? Чӑваш халӑхӗн, нацин ҫавӑн пирки ҫырӑр тем те. Ҫамрӑксем валли. Пирӗн халь тата драматургсем те самаях пулса карӗҫ. А то малтан калатчӗҫ театрсене валли вот пьеса ҫыракансем ҫук тесе. Халь ӗнтӗ Владислав Николаев, Арсений Тарасов, Марина Карягина та ҫырать. Тата Тата пур унта ҫамрӑккисем. Ҫамрӑккисем, ҫавсене пирӗн мӗнле те пулсан вот туртса пымалла, вӗрентмелле. Мана питӗ килӗшет, тӗслӗхрен, Юрий Сементер вӑл вот наставник пек пулса карӗ вӑл. Анатолий Кибеч наставник пек. Пирӗн ҫамрӑксем пур, Инесса Шашкина пур пирӗн. Унтан Настя Владимирова, ҫыраҫҫӗ вӗсем, чӑннипех те ҫыраканнисене калап. Мальвина Петрова ҫырать, социаллӑ юптарусем. Ҫавӑнпа Пур вӗсем. Акӑ Чӑваш кӗнеке издательстви шӑпах халӗ пилӗк автора кӗнеке кӑларса парать. Эпир ӗнтӗ ыйтнипе, ҫине тӑнипе. Ҫавӑнпа эпир те хамӑрӗнчен союз мӗнле те пулсан пулӑшма, хавхалантарма тӑрӑшатпӑр. Укҫа-тенкӗпе мар, ҫавӑн пек те пулсан, кӗнекесем те пулсан кӑларса. Акӑ эсир Лидия Ивановна калаҫнӑ вӑхӑтра каларӑр, писательсен вот эсир сирӗн пата тӑван Атӑла пыраҫҫӗ, мӗнлерех хайлавсем ҫырмалла, хӑшӗсем хӑвӑртрах пичетленеҫҫӗ тесе. Анчах та эсир палӑртса хӑвартӑр, ҫыравҫӑсен пӗсен пӗр утӑм маларах пымалла вулаканран. Пӗр утӑм кӑна мар, вӗсен километр маларах чупса пымалла. Аха. Чӑннипех те. Ахальтен каламасть, вӗсен политика тумалла, ҫыравҫӑсене калап. Эсир пӑхса ларӑр, паян мӗн пулса иртет кунта пирӗн республикӑра. Пуҫлӑхсене вӗсене тӗрӗссипе литература кирлӗ мар пек туйӑнать май юлашки вӑхӑтра. Сӑмах мӗнне ӑнлансах каймаҫҫӗ. Ҫавах та вӗсен малта чупса пымалла, вӗсен хавхалантармалла, шел пулин те, ӑна кӗтсе лармалла мар пирӗн ҫыравҫӑсен. Ҫыравҫӑсем ӑнланаҫҫӗ ӑна, вӗсем ҫапла ӗҫлеҫҫӗ те. Ҫыракан ҫын чун ыйтсан вӑл, вӑл ҫырать, вӑл ҫырмасӑр пултараймасть. Ну, кунта ирӗксӗрех ыйту ҫуралать. Сире вара паянхи кун, Лидия Ивановна, хӑвӑра мӗн канӑҫсӑрлантарать-ха? Сирӗн хӑвӑрӑн мӗн ҫинчен ҫырас килет-ха? Ман пуҫра, ах, вӑрттӑнлӑхсене эпӗ халӗ мухтанса каламастӑп, эпӗ ҫырмасӑр пӗр кун та лармастӑп, иккӗччен ҫырса ларни те пулать, пиллӗкре сиксе тӑран, ӗҫе чупан. Темле пулсан та ҫак вӑл союза ертсе пыма тытӑннӑранпа вот мӗнле йывӑрлӑхсем тетӗн, ҫапла вӗт-ха. Паллах, кунта тӗрӗссипе Ох, эп союз ертӳҫи тесе мухтанмалли япала мар ку. Пысӑк яваплӑх. Вӑл питӗ пысӑк яваплӑх. Мероприятисем йӗркелемелле, документсем тумалла, справкӑсем ҫырса памалла. Кунта куҫа курӑнман ӗҫ темӗн чухлех. Ҫавӑнпа мӗнле те пулсан хальлӗхе сывлӑх пур. Ҫавӑнпа эп ҫырма пултарап. Плансем нумай Ксюша пуҫра. Ҫырӑнаҫҫӗ те. Халь унта тепӗр кӗнеке ман пиҫсе пырать. Халь ман тепӗр Нумай пулмасть кӗнеке тухнӑччӗ кайсерен. Кӗнеке тухрӗ акӑ, калап-ха 2019 ҫулта. Халь тепӗр кӗнеке пичетре. Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Ырлӑх курма сывлӑх пултар, ӳсӗм тума тӳсӗм пултар, кӑмӑл уҫма кӗмӗл пултар, телей курма тивлет пултар. Ӑшӑ салам хисеплӗ телекуравҫӑсем. Чӑваш наци телевиденинче вара ир пулсан кӑларӑм. Ӑна ертсе пыракансем Иван Архипов тата Ксения Алексина. Туссем акӑ ҫуркуннене ҫитрӗмӗр ӗнтӗ. Паян пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ. Ытлари кун. Чӑнах та урамра вара ҫуркунне чӑннипех те хуҫаланать. Сывлӑшӗ те урӑхла. Акӑ паян ӗҫе килнӗ чухне те ҫакӑ таса сывлӑшпа кӑкӑр тулли сывласа килтӗм. Мӗн тери кӑмӑллӑ, мӗн тери аван. Но паянхи кун вара эпир пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчери ҫыравҫӑсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Апла пулсан ҫыравҫӑсем ҫинчен интереслӗ самантсемпе те, пулӑмсемпе те паллаштарар хисеплӗ хаклӑ телекуравҫӑсене. Сӑмах май, Раҫҫейре Александр Пушкинӑн 300 палӑкне вырнаҫтарнӑ. Тӗнчере пӗтӗмпе вырӑс поэзине халаса 670 гранит е бронза палӑкне лартнӑ. Ку вырӑс писательсен палӑкӗсен шучӗпе абсолютлӑ рекорд. Но ҫакӑнта палӑртса хӑвармалла, чӑнах та Александр Сергеевич Пушкин пирӗн вырӑс литературине пысӑк витӗм кӳнӗ, пысӑк йӗр хӑварнӑ вӑл. Мӗн чухлӗ сӑвӑ-калав, мӗн чухлӗ поэма ҫырнӑ, мӗн чухлӗ юмах ҫырнӑ. Унӑн произведенийӗсене, унӑн юмахӗсене пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Акӑ тӗслӗхрен, ылтӑн пулӑ эпир ӑна. Ӑна, ӑна вуламан, курман, ӑна телевизорпа та ҫак юмаха кӑтартаҫҫӗ. Ман шутпа, курман ҫын ҫук та юлман та пулӗ. Сӑмах май пӑхсан, Ксюша, акӑ, пӗтӗм тӗнчипе 670 палӑк. Ҫапла вӗт-ха, 670-тен виҫҫӗшӗ Александр Сергеевича халласа лартнӑ. Ҫуррийӗ Александр Пушкина чӑнах та. Ҫавӑн пекех Лев Толстой пирки те сӑмах пуҫарар. Лев Толстой ал ҫырӑвне ҫав тери вулама йывӑр пулнӑ иккен. Вӑл чӑх-чӗрне пек ҫырнӑ тесен те йӑнӑш мар. Унӑн почеркне мӑшӑрӗ Софья Андреевна ҫеҫ вулама пултарнӑ. Ҫавна пулах Софья Андреевнан «Война и мир» романа темиҫе хут ҫырма тивнӗ. Арпашуллӑ ал ҫырӑвӗ тӳлетӳсемпе хушса ҫырнине йывӑрлӑх кӳнӗ. Ал ҫырӑвӗ начар пулнин сӑлтавӗ Лев Николаевич сунара кайсан лаша ҫинчен ӳксе аллине амантни. Интересно. Сӑмах май, Набоковӑн ал ҫырӑвне те мӑшӑрӗ Вера ҫеҫ вулама пултарнӑ. Питӗ айван почерклӑ пулнӑ, хам пекех. Ҫав вӑхӑтрах Сергей Есенина издательство ӗҫченӗсем ырланӑ илемлӗ почеркшӑн. Ҫавӑн пекех Обломов, Обрыв, Обыкновенная история романсен авторӗ Иван Гончаров пӗртен-пӗр тӗнче ҫулҫӳревӗнче пулнӑ вырӑс литература классикӗ. Ҫавӑн пекех Гончарова виҫӗ О роман авторӗ теҫҫӗ. Александр Сергеевич Пушкин тӑватӑ хут дуэльте хутшӑннӑ. Юлашки хут пурте пӗлетӗр пулнӑ Дантеспа. Дуэле вӑл хӑй ӗмӗрӗнче 25 хут чӗннӗ ҫынсене. Вунҫиччӗре вара вӑл куккӑшне дуэле чӗнтет, телей хирӗҫӗве йӗркелештернӗ. Ҫапла питӗ интереслӗ. Кӗске пурнӑҫра 25 хут дуэльте ҫынна чӗнме чӗнни вӑл. Питӗ кӑсӑклӑ, чӑнах та. Ҫавӑн пекех Константин Симоновӑн чӑн-чӑн ячӗ вара Кирилл пулнӑ иккен. Ача чухне вӑл чӗлхине кастарса янӑран р-па ыллӑ саспаллисене калайман. 19 ҫулта вӑл хӑйне валли ҫӗнӗ ят илнӗ Константин. Вот ҫапла. Николай Гоголь произведенисене тӑрса ҫырнӑ. Антон Павлович Чехов ҫыру сӗтелӗ хушшинче чаплӑ костюмпа ларнӑ. Пулӑшнӑ пулмалла паллах. Чарльз Диккенс пултарулӑх авӑрне путнӑ вӑхӑтра яланах питпе ҫурҫӗреннелле пӑхнӑ теҫҫӗ. Ну, Ваня, эсӗ каларӑн, Николай Гоголь произведенисене тӑрса ҫырнӑ тесе. Ку анчах мар, тата Николай Гоголь аттракцион шутласа тупнӑ иккен. Вӑл ҫил арманне улӑштарса хресчен ачисене карусельпе ярӑнтарнӑ. Унсӑр пуҫне Гоголь тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме, ҫыхма тата ҫӗлеме юратнӑ. Хӑнасене вӑл хӑй пӗҫернӗ хуран куклипе сайланӑ, мӑй ҫыххисем ҫӗленӗ, анчах та ӳкерӗнме вӑл юратман. Антон Павлович Чехов ҫинчен каларӑмӑр ӗнтӗ, чаплӑ костюмпа ларнӑ тесе, хӑйӗн президенте хайланӑ тесе. Чӑнах та, ахальтен каламан пулин те вӑл, человек все должно быть прекрасно, и душа, и тело, и мысли, и поступки тесе. Вот питӗ интереслӗ хӑйне Сӑмах май каласан тата Антон Павлович Чехов вӑл тухтӑр пулнӑ хӑй пӗлӗвӗпе. Льюис Кэрролл виҫӗ кустӑрмаллӑ велосипед шухӑшласа кӑларнӑ туссем. Ҫавӑн пекех Алиса ҫӗршывӗнче тӗлӗнмелле ӗҫсем авторӗ, математик, поэт тата ҫӗнӗ япаласем шухӑшласа кӑларакан пулнӑ. Вӑл виҫӗ кустӑрмаллӑ велосипед, ятсемпе числосене астуса юлмалли мнемоника системине электричествопа ӗҫлекен ручка шутласа кӑларнӑ. Джек Лондон хӑйӗн хӑй пултарулӑхӗпе миллион доллар ӗҫлесе илнӗ пӗрремӗш Америка ҫыравҫи пулса тӑнӑ. Пӗтӗмпе Лондонра вӑл 41 ҫул пурӑннӑ, тӑхӑр ҫултан хаҫат сутма тытӑннӑ. Ҫыравҫӑ професси алла илсен 15-17 сехет ӗҫленӗ. Пӗтӗмпе вӑл 40 кӗнеке кӑларнӑ. Ну, ахальтен каламан пуль ӗнтӗ, ӗҫлесен пӗтӗмпех пулать тесе акӑ куратӑн-и вӑл? Пӗр кунра 24 сехет пулсан, ҫак 24 сехетрен 17 сехетне ҫыру ӗҫне пурнӑҫлани вӑл, паллах, питӗ пысӑк витӗм кӳрет. Ҫавӑн пекех Владимир Маяковский пирки те каласа хӑварӑм. Владимир Маяковский вара вӑл йытӑ кушака ҫав тери юратнӑ. Пӗррехинче Лилия Брикпа уҫӑлса ҫӳренӗ вӑхӑтра пӗчӗк йытӑ ҫурине тупнӑ. Хӑйсем патне пурӑнма илсе килнӗ ӑна вӗсем. Ӑна вӗсем Ҫен ят панӑ. Каярахпа Лилия Маяковскине те Ҫен теме тытӑннӑ. Ҫавӑнтанпа ҫыравҫӑ ҫыру вӗҫӗнче Ҫен тесе алӑ пуснӑ. Аялта вара йытӑ ҫури ӳкерсе хунӑ. Алӑ пуснӑ йытӑ ҫурипе алӑ пуснӑ. Ҫак тутӑссем сире кӑсӑклӑ самантсемпе паллаштартӑмӑр. Халӗ вара илемлӗ юрӑ итлесе курса савӑнар. Тархасшӑн. Кӑҫал. пурнӑҫра, ӗҫ татӑлмасть аллӑмра, ир ӗҫе кӳлӗнмелле те каҫчен таркалармалла. Эх, самани, самани, ӑҫта кайрӗ ӗлӗкхи асаттепе асаннесем ӗҫлесе те юрлани, асаттепе асаннесем ӗҫлесе те юрлани. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, ӑш купӑс каласан, япӑххи тухать чунра. Веҫӗн кайӑк тӑрӑшса ҫавӑрать хӑйне йӑва, чуна тивекен сассипе вӑл ӗҫлет юрла-юрла. Юрӑ ӗҫре пулӑшать, юрӑ ӗҫре вӑй парать, юрлӑр пурнӑҫа савса та юрӑ хавхалантарать, юрлӑр пурнӑҫа савса та юрӑ хавхалантарать. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, ӑш купӑс каласан, япӑххи тухать чунра. Сӑпкаранах юрӑпа ҫитӗнет пӗр чӑвашра, анне ҫепӗҫ сассипеле ҫывӑрттарни асӑмра. Ӗнтӗ иртрӗҫ ҫулӗсем, эпир пичче аппасем, йӑли-йӗркине упрасси чун юратнӑ ентешсем, йӑли-йӗркине упрасси чун юратнӑ ентешсем. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, ӑш купӑс каласан, япӑххи тухать чунра. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, ӑш купӑс каласан, япӑххи тухать чунра. Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам. Эпир вара илемлӗ юрӑ итлесе хамӑр кӑмӑлӑра уҫрӑмӑр. Эх, вӑран чӑваш тесе юрларӗҫ сӑмах май каласан Александр Сорокинпа Людмила Семенова. Эпир те сире тутлӑ ыйхӑран вӑранма, паллах, ырӑ савӑк кӑмӑлпа ҫӗнӗ куна пуҫлама ыйтатпӑр, сӗнетпӗр. Тата пулӑшатпӑр. Ага, тӗрӗс. Эпир сире унччен вырӑс тата ют ҫӗршыв ҫыравҫисенчен паллаштартӑмӑр ӗнтӗ вӗсен кӑсӑклӑ саманчӗсемпе, пурнӑҫри пулӑмӗсемпе. Палӑртса хӑвармалла, кӑҫал чӑваш классикӗ Константин Иванов ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитет. Константин Иванов пӗтӗм халӑх кӑмӑлне хумхатма, хускатма пултаракан ҫӗнӗ шухӑшлӑ илемлӗ хайлавсем ҫырнӑ. Вилӗмсӗр Нарспи поэмӑна пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Палӑртса хӑвармалла, Константин Иванов вӑл пӗтӗмпе те 25 ҫул кӑна пурӑннӑ. Анчах та ҫак кӗске ӗмӗрте те вӑл мӗн чухлӗ палӑрмалли сӑвӑ, калав, поэма ҫырнине каласа хӑвармалла. Нарспи поэма ҫырнисӗр пуҫне Тимӗр тылӑ тата Икӗ хӗр нумай-нумай произведенисем калӑпласа вӑл чӑваш литературине пуянлатма пултарнӑ. Чӑнах та, ӗнер анчах Тимӗр тылла тепӗр хут вуласа тухрӑм. Питӗ хӑватлӑ, питӗ хӑватлӑ. Чӑваш академи драма театрӗнче Константин Иванов пурнӑҫӗпе пултарулӑхне Ҫемҫе чунлӑ вӗри юн спектакльте кӑтартса панӑ. Кун пирки халӗ сюжет пӑхса савӑнар пулин те. Тархасшӑн. Пьесӑри ӗҫсем 1990-мӗш, 1912-мӗш ҫулсенче Чӗмпӗрпе Слакпуҫра пулса иртеҫҫӗ. Константин Иванов гимназире Федор Павлов композиторпа, Чӑваш театрӗн пуҫаруҫипе Иоаким Максимов-Кошкинскипе пӗрле вӗренет. Пьесӑра Федор Павлов ҫырнӑ юрӑсем, Иванов сӑввисем янӑраҫҫӗ. Собирал К. Иванов. Нимӗн те ӑнланмастӑп. Собирал. Нарспи вӗт-ха юмах мар эс ҫырнӑ поэма. Гриша, кур-ха, Костьӑн ятне аяла пӗчӗк саспаллисемпе ҫеҫ пичетленӗ. Валерий Яковлев спектаклӗн кашни самантне тӗплӗн хатӗрлет. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх ку пьесӑна 1950-мӗш ҫулсенче Иоаким Степанович Максимов-Кошкинский ҫырнӑ. Ӑна ҫав ҫулсенчех лартнӑ. Малтан вӑл Константин Иванов ятлӑ пулнӑ. Ҫулсем иртсен иккӗмӗш спектаклӗ «Тӑвӑл хыҫҫӑн тӑвӑл» ятпа тухнӑ. Халӗ сцена ҫине вӑл виҫҫӗмӗш хут урӑх ятпа тухать. Пьесӑра поэтӑн пурнӑҫне ҫутатса параҫҫӗ. Биографине ҫакна пӗлччӗр тесе мӗнле йывӑрлӑхра хӑйӗн Нарспи поэмине ҫырнӑ, мӗнле ӑна Иван Яковлевич Яковлев ашшӗ вырӑнӗнче пулса ӑна юратса вӗрентнӗ, пулӑшнӑ. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗ ҫав тери йывӑр пурнӑҫпа пурӑннӑ. Иван Яковлевич тытса пырайман пулсан кам тытса пыма пултарайнӑ-ши ӑна? Мӗнле йывӑрлӑхсенче те вӑл ҫӗнтернӗ, майсем тупнӑ шкулне ҫӑлса хӑварма шкулӗшӗн ҫеҫ мар-ха, мӗншӗн тесен тӑван халӑха ҫутта кӑларас тесе пӗтӗм унӑн ӑнтӑлӑвӗ. Спектакльте Константин Иванова Чӗмпӗртен кӑларса янӑ тапхӑр пур. Ҫак самантсене кӑтартма Валерий Карпов артистӑн сӑвӑҫ биографине тӗплӗн тишкерме тивнӗ. Нарспи авторӗ питӗ сӑпайлӑ та тирпейлӗ ача пулнине палӑртать вӑл. Сӑнара калӑпланӑ чухне чӑнах та питӗ нумай аса илӳсем вуларӑмӑр Иванов ҫинчен. Мӗнлерех пулнӑ вӑл, мӗнле хӑйне тытнӑ, килте мӗнле, Чӗмпӗрте мӗнле пулнӑ. Ҫавӑнпа та тӗрлӗрен кӗнекесем, тӗрлӗ ҫынсем аса илнине, ҫавӑнпа та сӑнара тунӑ чухне ҫав аса илӳсене шута илтӗмӗр. Вот Нарспи теҫсе Нарспи, урӑх Иванов пирки пит, ну, шкулта иртет-ха ӗнтӗ, но ҫапах та ун пек япаласем шӑписем, шӑпи пирки пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗлмелле, мӗншӗн тесен вӑл пирӗн гений. Хамӑрӑн генисене, илемлӗ литература пуҫлакансене пӗлмелле ман шутпа. Пьесӑра Константин Ивановӑн юрату туйӑмӗ те сахал мар вырӑн йышӑнать. Спектакль тӑрӑх Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче ӑна чылай пике килӗштернӗ-мӗн. Константин Иванова курсанах вӑл веҫех манса каять, вӑл хытса ларать, хӑрать унран. Ҫавӑнтах вӑл ӑна питӗ хытӑ юратать, мӗншӗн тесен Константин Иванов уншӑн вӑл питӗ ҫӳллӗ шайра, вӑл питӗ талантлӑ, ӑслӑ, хитре ӗнтӗ. Константин Иванова ялӗнче Праски ятлӑ хӗрӗ кӗтнӗ-мӗн. Унӑн кун-ҫулӗ кӑштах Нарспи шӑпине те аса илтерет. Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам. Анчах эпир Константин Ивановӑн пӗчӗк пурнӑҫӗпе, унӑн пултарулӑхӗпе паллашрӑмӑр. Паллах, тӗплӗнрех ҫак Константин Ивановӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ пирки тӗплӗнрех, унӑн чун ыратӑвӗ, унӑн чунри пулӑмӗсем пирки, ӑна канӑҫсӑрлантаракан ыйтусем пирки ытларах ӗнтӗ ҫак спектакльте вӗри юнлӑ ҫемҫе чунра ытларах пӗлме пулать, ҫавӑнпа та камӑн кӑмӑл пур. Вӑл халь те Чӑваш академи драма театрӗн репертуарӗнче пур, ӑна кайса курма пулать. Ну, паян эпир ахальтен калаҫмастпӑр ӗнтӗ эпир ҫыравҫӑсем пирки, мӗншӗн тесен паян эпир пӗтӗм тӗнчери ҫыравҫӑсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Тата паянхи кун мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши? Палӑртса хӑварар ӑна та. Паян пӗтӗм тӗнчери ҫын тӗкӗнмен ҫутҫанталӑкӑн кунӗ тесе палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех паян халӑха халӑх сывлӑхӗн кунне уявлаҫҫӗ. Раҫҫейре вара шалти ӗҫсен министерствин шалти ҫарсен тинӗсри ҫар уйрӑмӗсен кунӗ. 1921 ҫулта Чӑваш автономи облаҫӗн физкультура канашне туса хунӑ. 1924 ҫулта Чӑваш облаҫӗнчи хутла пӗлменлӗхпе кӗрешекен комиссине йӗркеленӗ. 1938 ҫулта Сӗнтӗрвӑрринче машинӑпа трактор станцине йӗркеленӗ. 1955 ҫулта Шупашкар ҫывӑхӗнчи Вӑрманкасра кирпӗч завочӗ тума тытӑннӑ. Кайран вӑл Шупашкар керамики ятпа палӑрнӑ. 1976 ҫулта республикӑри хаҫатсем Шупашкарта пылчӑкпа сиплекен сыватмӑш тума тытӑнни ҫинчен хыпарланӑ. 2004 ҫулта Шупашкар хула администрацийӗн сӗнӗвӗпе Карл Маркс урамӗн ҫуран ҫӳремелли пайне Ехрем купса бульварӗ ят панӑ. Аса илтеретпӗр, Ехрем купсасен йӑхӗ 19-мӗш 20-мӗш ӗмӗрсенче чӑвашран тухнӑ чи паллӑ усламҫӑсем шутланнӑ. Вӗсем суту-илӳпе пурнӑҫсӑр пуҫне хула обществӑн пурнӑҫне хастар хутшӑннӑ, ыр кӑмӑллӑх ӗҫне пурнӑҫланӑ тата меценатсем пулнӑ. Шӑп та шай паянхи кун пинте сакӑрҫӗр 39-мӗш ҫулта Етӗрне уесӗнчи Череккасси ялӗнче паллӑ историк, этнограф, археолог, Хусан университечӗ ҫумӗнчи истори тата этнографи пӗрлӗхӗн пайташӗ, Нухратпа Атӑл кӗпернисенчи уессенчи халӑх училищисен инспекторӗ Василий Константинович Магницкий ҫуралнӑ. Вӑл чӑвашсен йӑли-йӗрки, тӗнӗ пирки нумай ӗҫ ҫырнӑ. Унсӑр пуҫне вӑл чӑвашсен сӗм авалхи ячӗсен пуххине хатӗрленӗ. Паян Анна, Виктор, Владимир, Кузьма, Василий, Лев, Павел ятлисем хӑйсен менелӗксе паллӑ тӑваҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех эпир кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, саламлатпӑр чун-чӗреренех. Паллах, сирӗн сывлӑхӑрсем яланах ҫирӗп пулччӑр, вӑй-хӑват пултӑр тата, паллах, ӗнтӗ телей пултӑр. Сире, сире саламласа халласа юрӑ парне. Илӗртеҫҫӗ йӑлтӑр ҫӑлтӑрсем, Илӗртеҫҫӗ вӑяри яшсем. Эпӗ тупрӑм чун савнине, Сар хӗвел пек саррине. Эпӗ тупрӑм чун савнине, Сар хӗвел пек саррине. Мана кирлӗ эсӗ юратни, Мана кирлӗ эсӗ юлни. Алран ал тытса, куҫран куҫ пӑхса, Пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Алран ал тытса, куҫран куҫ пӑхса, Пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Хӗрлӗ кӑвак шурӑ чечексем Куҫӑмран савса пӑхаҫ вӗсем. Эп ҫӳрерӗм чун савнипе, Сар чечек пек саррипе. Эп ҫӳрерӗм чун савнипе, Сар чечек пек саррипе. Мана кирлӗ эсӗ юратни, Мана кирлӗ эсӗ юратни. Алран ал тытса, куҫран куҫ пӑхса, Пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Алран ал тытса, куҫран куҫ пӑхса, Пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр мар, Улӑх тӑрӑх утасси ҫеҫ мар. Мана лайӑх чун савнипе, Сар кайӑк пек саррипе. Мана лайӑх чун савнипе, Сар кайӑк пек саррипе. Мана кирлӗ эсӗ юратни, Мана кирлӗ эсӗ йӑл кулни. Алран ал тытса, куҫран куҫ пӑхса, Пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Алран ал тытса, куҫран куҫ пӑхса, Пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Пурне те тепӗр хут ырӑ сунатпӑр, туссем. Паян эпир Раҫҫей тата ют ҫӗршыв ҫыравҫисенчен калаҫрӑмӑр. Паллах, хамӑрӑн тӑван литература ҫинчен те манса каяр мар. Халӑхӑн вӑл тӗп пуянлӑхӗ чӗлхе, паллах, туссем. Атте-анне панӑ чӗлхерен сивленер мар, унпа мухтанар, хамӑр чӑваш пулнипе мӑнаҫланар. Чӑнах та, чӑваш чӗлхи вӑл литературӑна аталантарма нумай пулӑшрӗ, паллах, каларса хӑвармалла. Тӗнче классикӗсен шайне ларнӑ ҫыравҫӑсем пирки палӑртса хӑварас килет, паллах, вӑл Константин Иванов, Ҫеҫпӗл Мишшипе Петӗр Хусанкай, Ухсай Яккӑвӗ, Илпек Микулайӗ, Петр Осипов, Геннадий Айхи. Эпир вӗсемпе тивӗҫлипех мухтанатпӑр. Вӗсен сӑвӑ хайлавӗсене пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Тата ҫакӑнтах палӑртса хӑварас килет манӑн Александр Артемьев. Чӑнах та унӑн хайлавӗсем, унӑн повеҫӗсем Леонид Агаков. Леонид Агаковӑн повеҫӗсене эпир шкулта вӗреннӗ чухне пурте вуланӑ, пурте пӗлетпӗр вӗсене. Тепӗр хут вуласан та вӗсем татах урӑх куҫпа пӑхса урӑхла вулатпӑр. Тӗрӗссипе калас пулсассӑн, чӑваш литератури вӑл чӑннипех те пуян. Паянхи кун тата чӑваш литератури, пирӗн тӑван литератури, писательсен союзӗ мӗнлерех пурӑнни пирки паллах эпир хамӑр хаклӑ хӑнапала калаҫӑпӑр-ха. Вӑл пире килсе ҫитни ҫинчен систерчӗҫ, пӗлтерчӗҫ. Паллах, эпир кам килнине хальлӗхе вӑрттӑнлӑхра тытӑпӑр. Халӗ вара... Гороскоп. Чӑнах та, ҫӑлтӑрсем мӗн пӑшӑлтатаҫҫӗ-ши, мӗн сунаҫҫӗ-ши вӗсем пире? Апла пулсан пӑхса илер-ха. Сурӑхсен йӗри-тавра юлашки вӑхӑтра ялан пӗр ҫын явкаланса ҫӳренӗ. Вӑл сирӗн вӑрттӑнлӑхӑрсене пӗлме пултарнӑ. Сирӗн савнӑ ҫынна та ҫапларах шухӑшсем пӑшӑрхантармаҫҫӗ-и-ха? Вӑкӑрсенче вӑй-хал паянхи кун вӗресе тӑрать. Ҫавна кура эсир хӑвӑр пурнӑҫӑра мӗнле те пулин улшӑну тума шут тытатӑр. Ҫӗнӗ кӑсӑклӑ ҫынсемпе паллашма ӑнӑҫлӑ кун. Йӗкӗрешсене паян пуҫлӑх сӑмахласа илме пултарать, анчах та унӑн ҫилли нумая пымасть. Паянхи кун сирӗн тимлӗ пулмалла, кашни ӗҫе тӗплӗн шутласа пурнӑҫламалла. Раксем паян хӑйсен туйӑмӗсен авӑрӗнче пулӗҫ. Пуҫӑрта вара тӗрлӗ шухӑш явӑнать. Сирӗн хыҫҫӑн тахҫантанпах такам йӗрлесе ҫӳренӗн туйӑнать. Пустуях ан пӑшӑрханӑр, йӑлтах йӗркеллӗ. Арӑслансене питӗ кӑсӑклӑ кун кӗтет. Паянхи кун ӗҫре тӑрӑшса вӑй хуни сире пуҫлӑх умӗнче палӑрма пулӑшӗ. Ӗҫлӗ калаҫусем ирттерме ӑнӑҫлӑ кун. Хӗрсен юлашки вӑхӑтра пӗрре те вӑхӑт ҫук. Мӗншӗн тесен пӗр ҫын сирӗн ҫине хӑйӗн ӗҫне ытлашшипех тиет. Ҫӑлтӑрсем сире ик-виҫ кун канса илме сӗнеҫҫӗ. Ялан ӗҫлесе ухмаха тухма та пулать. Тарасасен кунӑн пӗрремӗш пайӗ питӗ ӑнӑҫлӑ иртет. Нумай тараса малашлӑх валли тӗллевсем лартать. Ӑслӑ ҫынсемпе паллашма кӑмӑллӑ кун. Вӗсем малашне сире канашсем парса нумай хутчен пулӑшӗҫ. Скорпионсем, сирӗн пурнӑҫра ҫитес вӑхӑтра улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ. Анчах та сирӗн кӑмӑла кайӗҫ-ши вӗсем? Каҫкӳлӗм юлташсемпе тӗл пулса калаҫса ларма кӑмӑллӑ вӑхӑт. Ухӑҫӑсем, эсир килте ларма хӑнӑхман. Анчах та паянхи кун сирӗншӗн савнӑ ҫынпа килте ыталанса ларнинчен пахараххи нимӗн те пулмӗ. Паян ҫынсене канашсем пама ан тӑрӑшӑр. Тукачакисен пурнӑҫӗнче паян ӑнланма йывӑр пулӑмсем пулса иртеҫҫӗ. Ҫакна сирӗн тӑвансем пачах та ӑнланмаҫҫӗ. Анчах та эсир вӗсене йӑлтах йӗркеллӗ пулассине ӗнентеретӗр. Шыв тӑкансем паян пуҫӗпех ӗҫе путаҫҫӗ. Вӗсене мӗн чухлӗ ытларах укҫа ӗҫлесе илесси пачах та канӑҫ памасть. Анчах та кун пек пурнӑҫпа пурӑнса шерккейленсе ан кайӑр. Пулӑсем килте тата ӗҫ вырӑнӗнче тирпей кӗртме питӗ ӑнӑҫлӑ вӑхӑт пек туйӑнмасть сире. Хут ӗҫӗсемпе ларма пултаратӑр. Вӗренӳре те сире паянхи кун ӑнӑҫусем кӗтеҫҫӗ.